Ang babai kono service sini laya, kono jaga bo contact kere. Kok bai Amerita ni kong na kenawai, tai masa sopa ya kabar ona ora ni maisa. Asu dirok, tabo kenam ngai, bunyi sini dia. Oro ocean lo samung kai ce, tabo kai bunyi bagai hamya salah. Asu dirok. Noro accident ngai cidi asu dirok. Namung ya puru hengkai. Eko dara namung hengkai tabo kai sak nang liya. Je channel lo samung kai, ocean lo samung kai tili ni noro. Lasiada. Bung hang sipala kai. Bung hanai negeri bati mama hang kai ro. Kuni ke daily logi. Tabo kai ocean lo chini channel lo samung kai hengkai makai ni bagai. Asu dirok ginang lagi tong. Ang tam kai ke banar no. Mufruk jung ma. Sini channel lo samung kai kotorong kita ke banyorok samung kai. Tabo kai sini jagai hini asu. Bo views ni bagai am hai ke kok sawo ni sawo. Views ni bagai saka hika. Oko na ang bokul lismi thai pai khamu. Ane oro ani tarik ka kunu kure ang oro views ni bagai norna hai ke sanai. Ang dukhu na kha jeta boba ang ate ki hinjagai. Oko na onek da boi to mani tabula ang da boi mali ata oko na ang tabu mus masa sinai. Ang sayo bisinggo ang hinjang tunga ang thi tong na da. Ha? Tabu noro ang sawi si noro saimano ang saya ke noro si sikamu. Ba ano bising teke ano press hari tong ba teke sasawi. Ang tablet tay tong maya ang masa sinai no. Bo de samani no ang reply re na joto no. Okay? Ba puila sawo jen bo respect jana musungo do. Ang dara hine ang kok joto kok no use khai na ni musungo bo. Okay? I ang bulgo suwo ang dara ringliya. Ani thamsini bai ang dara ringliya do. Bo haike ang kok sana borenya tam sanai ase emotional kai sana borenya. Nor ko nugui tok na ang amai rengnya ani kok sana ni engke puila no sanai je dara abir ang video khaine hini saimaya hini sabu ang jen a video khaine hini bo saimaya pu ang bono sajak ang tabu agin hekite asugui tongmaya ang o video ma khainai ang ma sanai ang nung bai kaisa kong no bar sawoi ang dukhu sunagai tongmaya jen norok se arani babu ni srado ni taimo noro blog khaye aisa blog khajak do afro noro blog khaye orang no difai manu hunja ke ang borang bek khai fro ang bo video khaye rang ni nai oko puna ang saja kai bo tabuk jen bo saimia hani sawo ke aba ani skunu sana kare ang sajak bono puila tengko bang lai fro no ang video ma khaine hini sajak kai oko bad de tak thang lai nai unko je bo voice sms khnar mani recording khnar mani a Amerita ne berai ang babai kono service sini laya kono jaga bo contact kere ang je fro abi ako dara abini oro video khaya a fro boro video khai fondo engkai ekdin saja sung program ma laikha bari bai ang to sini ya program ma laikha a time sung dara abini oro boro video khaina boro video khayo hna Oke, tekaisa Victoria video kayu. Aja kau tak binaro Victoria video. Kaman naro penuh kena. Tahun tani mai je bini kuk je kuk bai je samani abu norong caca kisa komen ke sana tapuk di ang short kai tanai. Dia kaisa kok ke da bir boje bai madhobi rupini no je rang rimani kaisa bag kai mani abu norong no sadi bag ri nung borong na hamjang mung buka bai riui tesa rang tesa bag kai de hini samani amu caca caya norong no komen ke sana tapuk di ang asu no sana musuh.